pray that he might not make it because they got the shot. Yeah, I think a little, you know, second one. So let's see. No, no, just say something, maybe incorporate, yeah. Yeah, you don't have to sing a song. No, the other day, I kind of, yeah. 184 down, right? Yeah, I don't know this song this well, but. play the piano. What? Oh, the first one, 80? That one I just go this. What is this? If they're not here, so I think they come, they text me already. Start here. Yie mbuo, the last two major. Let's start with this, so you go like this. Yeah, here. Yeah. But the other one, I start the last one. Bungx ziec daaih. Baengh orn ndorm baav lienh mienh muoz doic. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv oc, yiem go yiem fatv, maaih deix yiem ganh norm mungv, ganh norm guoqv, ganh norm deic-bung, meih mbuo bieqc daaih giux jienv yie mbuo zoux leiz-baaix. Ih ndorm wuov, yie ninh juiz waac daaih mbuox mbuo gorngv, laengz zingh mienh muoz doic a'hnoi wuov meih mbuo maaih camv dauh nyei daaih tengx jienv fioux naaiv cuotv ga'nyiec. Jaa-miev la'haaix, ih ganh nduov gorngv-baeqc nduov zuqc mbuo, ih ganh mv duqv daaih oc. Nduov gorngv mbuox yie ninh, yie nziex zoux ziangx nyei gong nor, yie nziex haih daaih tengx nor, mv baac zoux gau nyei gong ziangx lo buatc ba'latc zaih nor, yie ganh mv daaih aqv. Mbuo ganh duqv zoux ziangx. Laengz zingh mbuo yietc zungv guangc jienv mbuo nyei gong, guangc jienv mbuo nyei buonv-deic nyei gong, daaih tengx jienv zoux ziangx norm naaiv nduov fioux ziangx cuotv. Jiex mingh aengx nduov mbuox taux mbuo gorngv dongh la'kuqv oc, remind mbuo gorngv meih mbuo eix duqv mingh huaav nyei nduov mbuo nyei family camp hmuangv doic nyei wuic, เดือน 8 วันที่ 13 taux 15 wuov, yiem Hood Park wuov, se gorngv meih mbuo mingh, oix mingh nor faaux jienv mbuox oc. Nduov, ih hnyangx se bun mbuo i hmuangv caux jienv mingh oc. Se gorngv mbuo mv maaih i hmuangv, mbuo yietc dauh ganh yaac mingh duqv nyei. Naaiv benx jangc dorn, zien-zien naaiv benx jangc dorn nyei wuic. Mv baac se gorngv mbuo maaih i hmuangv oix mingh, sieqv dorn oix caux jienv mingh yaac duqv nyei. Ih hnyangx koi daaih bun mbuo hnangv naaic mingh caux jienv nziaauc weic zuqc mbuo yaac duqv yiem biauv daaih lauh, janx mv bun mbuo mingh haaix ndau nor, duqv qangx nor mingh nziaauc deix oc. Ganh nyungc nor, wuov se mv maaih ganh nyungc aqv. Mbuo zungv mienh muoz doic nziex maaih deix hiuv, deix mv hiuv, zoih loc domh nauz ndortv mi'aqv oc. Liuz nor, ninh mbuo nyei biopv sei nyei hnoi mv gaengh hiuv, ninh mbuo mv gaengh duqv caux janx dingc gorngv hnoi, mv baac mbuo mbenc jienv hnyouv gorngv haaix zanc ninh mbuo dingc ziangx hnoi daaih aengx mbuox mbuo yietc zungv mienh muoz doic. Gorngv mv maaih nor, nduov ih zanc norm ziouc mbuo juix ziangh hoc bun nduov ninh mbuo dorh nzung mienh faaux daaih, dorh nzung jiez gorn zoux leiz-baaix oc. Dauh dauh baengh orn nyei fai? Baengh orn oc. Ih hnoi haaix nyungc hnoi? Haaix dauh nyei hnoi? Maa nyei hnoi oc, Mother's Day. Yie ganh, yie wuov zanc biaux deic-bung wuov faix nyei, hnamv daaih mbuo yaac haiz jiex yie gorngv nyei oc. Jangx zuqc nzunc baav naaic gengh kouv gau, laanh hnaangx mv maaih nyanc oc, mv baac ndongc haaix maa yaac daaih zuqc haih zorqv duqv cuotv daaih. Mv gunv nyanc hnaangx caux nzauv yaac zeiz, hnaangx caux wuom yaac zeiz, maa daaih zuqc zorqv cuotv daaih jangx zuqc maa nyei en-zingh oc. Fih hnangv nyei. Mv baac ih zanc yaac, yie ganh yaac gox daaih, yaac jangx zuqc fu'jueiv caux wuov fu'jueiv nyei maa, lo haaix nyungc baav ga'naaiv yiem gauh camv lorqc, mv zeiz nyungc baav lorqc. Yiem biauv naaic zoux zuqc jangc dorn naaic, beiv nzunc baav hnangv ninh mbuo gorngv excuse fai mv hiuv oc, mv baac se ganh mangc mv buatc. Ziex nzunc naaic camv gau ziex nyungc nyei fu'jueiv ziex dauh yiem biauv zoux daaih forv biauv lo haaix, m'sieqv dorn zuqc fioux lo haaix, hiuv duqv gengh aqc nyei, gengh kouv nyei. Yie tov Tin-Hungh fih hnangv nyei bun yietc zungv zoux maiv mienh souv jiez sin daaih maah. Fih hnangv nyei zoux maiv mienh souv jiez sin daaih. Liuz, yie sienx gorngv, zoux gux yietc duqv oc. Zoux gux yietc zeiz nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh, norm ziangh hoc mbuo jiez gorn daux gaux mbuo tov Tin-Hungh beu jienv yietc zungv maa oc, bun ninh mbuo baengh orn nyei. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv naaiv norm ziangh hoc bun yie mbuo yietc zungv gapv zunv yiem naaiv leiz-baaix dorngh. Yie mbuo hitv dangh yie mbuo baaux nzung ceng Ziouv, yie mbuo taaih Ziouv, mv baac yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei maa dauh dauh. Zaangc Diex Tin-Hungh meih, meih bun yie mbuo daaih fu'jueiv nyei maa, bun ninh mbuo zoux muonc nyei gong, zoux la'nyauv nyei gong. Ziex nzunc zoux m'jangc dorn yie ganh zungv mangc mv buatc. Ziex nzunc biauv la'haih forqv, ziex nyungc nyei, zoux bun ninh mbuo m'nqorngv-famv hnamv tong. Mv baac yie mbuo sienx gorngv Zaangc Diex Tin-Hungh meih zeix ninh mbuo daaih, ninh mbuo a'hneiv nyei gengh buangv nzengc hnyouv buangv nzengc eix zoux nyei gong. Yie mbuo gengh laengz zingh haic Zaangc Diex Tin-Hungh. Fih hnangv nyei, tov Ziouv ceix fuqv njiec yietc zungv maa, yaac yie mbuo koi leiz-baaix, yie mbuo dengv Ziouv Yesu lo haic yie mbuo daux gaux. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh aac. Norm ziangh hoc mbuo yietc zungv aengx souv jiez sin aac, yietc zungv m'jangc dorn aengx souv jiez sin bun baaux nzung aac. Yie mbuo se zoux ziepc nzaangc jaax nyei baeng. Aamen nyei fai? Aa^le^lu^yaa. Aa^le^lu^yaa, dorh ziec Tin-Hungh aac. Yie mbuo se zoux ziepc nzaangc jaax nyei baeng, oix sou buonv aengx zuqc mborqv jaax lui-houx, caux mienh muangx ziepc nzaangc hingh jiex nyei geh, buonv mingh buonv daaih yiem mbuo nyei wuov ndaangc. Oix zuqc muangx dongh ninh taaih mbuo nyei waac, zuqc zuqc jienv muangx longc nzatc buix nyei qiex, longc jienv zoux ei jienv ninh taaih nyei waac, mingh wuov ndaangc mborqv baaix mbuo nyei win-wangv. Mingh, mingh, yie mbuo mingh. Mingh, mingh, mingh wuov ndaangc. Mingh, mingh, maaih dauh gaax, bungx hnyouv Ziouv Yesu. Yie mbuo hingh jiex, yie mbuo hingh jiex. Sienx nyei fai? Yie mbuo hingh jiex, mbuo yietc zungv hingh jiex. Aamen oc. Bun mbuo gorngv Haa^le^lu^yaa, dorh ziec Tin-Hungh. Jiex mingh diuh mbuo aengx souv jienv baaux ceng Tin-Hungh. Ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, lungh ndorm ziouc oix ceng ninh, lungh aanx yaac oix ceng ninh. Ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, hnangv hnoi muotv geh aengx ceng Tin-Hungh. Zueiz njiec duqv oc, norm ziangh hoc. Tov fongc horc oc. Hnangv nor mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux fongc horc. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv, meih gengh ceix fuqv bun yie mbuo ziex nyungc camv haic, samv maiv hingh, bun yie mbuo maaih qaqv zoux gong, bun yie mbuo duqv fu-sux Ziouv, longc yie mbuo nyei zingh nyeic fu-sux Ziouv, longc mbuo nyei qaqv fu-sux Ziouv. Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh haic meih norm ziangh hoc. Yie mbuo taux ziangh hoc bun da'nqaang Ziouv, bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix a'hneiv nyei bun. Yie mbuo laengz zingh haic Zaangc Diex Tin-Hungh, naaiv norm ziangh hoc yie mbuo fongc horc dengv Ziouv Yesu lo haic nyei mbuox daux gaux. Aamen. Weic zuiz hnamv nyei mienh gan sienx Yesu yiem naaiv zuoqc meih. Ih hnoi Ziouv meih bun meih baengh orn, zien oix meih daaih sienx ninh. Ganh daaih sienx ninh, ganh daaih sienx ninh, ih zanc ganh daaih sienx. Ninh haih njoux meih, ninh haih njoux meih, ih zanc oix njoux meih. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax dingh daaih, duqv nziaamv dengv meih zuoqc jaax. Njoux en tov daaih maaih dungx zuoqc lauh, zien oix meih daaih sienx ninh. Ganh daaih sienx ninh, ganh daaih sienx ninh, ih zanc ganh daaih sienx. Ninh haih njoux meih, ninh haih njoux meih, ih zanc oix njoux meih. Yesu koi nqoi tin-dorngh nyei gaengh, bun zuiz-mienh haih bieqc mingh. Ninh hnangv haih njoux zuiz-mienh, zien oix meih daaih sienx ninh. Yietc zungv cuotv jiez sin. Ganh daaih sienx ninh, ganh daaih sienx ninh, ih zanc ganh daaih sienx. Ninh haih njoux meih, ninh haih njoux meih, ih zanc oix njoux meih. Maaih lauh guei seix nyei ziangh hoc taux, meih oix mingh haaix norm dorngx? Maaih sienx nyei mienh oix ndortv deic nyuoqc, sienx ninh oix faaux tin-dorngh. Ganh daaih sienx ninh, ganh daaih sienx ninh, ih zanc ganh daaih sienx. Ninh haih njoux meih, ninh haih njoux meih, ih zanc oix njoux meih. Laengz zingh Tin-Hungh oix gengh oix njoux mbuo. Jiex mingh wuov diuh souv jienv mbuo aengx baaux. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv Giduc. Jangx jienv naaic, yie haaix zanc oix zuqc mbuox ganh mbungh jienv oc, nyungc-nyungc zoux se mv zeiz yie, mv baac Giduc. Zoux gong yaac zeiz, yiem haaix yaac zeiz. Zuqc baav janx zoux, bun mbuo haiz hnamv gengh mv tong, zoux mv mingh, qiex jiez naaic, o, yie mv zeiz zoux weic haaix dauh, yie zoux weic Giduc. Bun mbuo jangx jienv oc. Ziouv nyei nza'hmien. Yie gengh hiuv dingc yie maaih lamh hnamv yiem Yesu. Yietc zungv njang-laangc Ziouv ganh puix duqv zingh. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh yietc liuz ceng, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Yie gengh hiuv dingc yie maaih lamh hnamv yiem Yesu. Yietc zungv njang-laangc Ziouv ganh puix duqv zingh. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh yietc liuz ceng, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv njoux yie. Maiv zeiz yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Maiv zeiz yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Maiv zeiz mbuo hmuangv doic, mv baac Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh, maaih norm ziangh hoc yietc zungv zueiz njiec duqv. Baengh orn maa nyei hnoi bun taux yietc zungv benx maa benx gux nyei mienh. Yaac ndau wuov nyei laengz zingh Tin-Hungh bun qangx jiu-baang mienh maaih deix mienh lunx mienh ih ndorm caux mbuo zoux leiz-baaix weic zuqc ninh mbuo ih ndorm ndau wuov gapv caux mbuo zoux leiz-baaix maaih deix yiem biauv, maaih deix daaih gapv caux mbuo yiem naaiv. Longx hnyouv haic duqv buangh mienh muoz doic. Maaih dauh baav mbuo lauh deix mv duqv buangh. Mbuo jiu-baang doic haaix zanc mbuo yietv buatc taux nor mbuo yaac ndau wuov nyei a'hneiv zipv yaac jangx taux ninh mbuo. Yaac gorngv taux bun yietc zungv benx maa nyei mienh. Die nyei hnoi mv lauh taux nor, ih hnoi mbuo hoqc maa nyei hnoi ndaangc oc. Benx die nyei mienh longc deix noic zuov jienv, mv lauh taux mbuo nyei buonc. Ih hnoi se benx maa nyei hnoi. Horpc nyei, weic zuqc maaih maa cingx daaih maaih mbuo. Hnangv nor mbuo hoqc maa nyei hnoi ndaangc horpc nyei. Liuz yie oix dorh mbuo mangc deix taux ndau wuov maa nyei hnoi naaiv bun mbuo jangx taux ziex nyungc, bun mbuo jangx taux ziex norm dorngx, bun mbuo jangx taux ziex dauh maa. Mv norm hnoi yaac mv hungh hec, mienh muoz doic, mv hungh hec bun ziex dauh mienh. Hiuv nyei fai? Mv norm hnoi naaiv ih hnoi maa nyei hnoi, maaih deix caux maa maaih longx haic nyei cien, maa hnamv mbuo, mbuo hnamv maa. Liuz aeqv, mv hnoi naaiv mbuo hoqc nyei hnoi, mbuo mv maaih maa, maa mv yiem mi'aqv. Maa nzuonx tin-dorngh nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mbenc jienv hnyouv haih mingh buangh maa. Mv baac maaih deix maa mv duqv nzuonx tin-dorngh, mv duqv mingh tin-dorngh. Maa mingh ganh norm dorngx mingh. Liuz aeqv, zoux bun ziex dauh mienh ih hnoi naaiv aqc haic nyei hnoi bun ninh mbuo. Maaih deix jangx taux maa longx haic bun. Haaix zanc maaih haaix nyungc mun mingh lorz maa, mingh bangc maa, ndau wuov nyei maaih dorngx hniev hnyouv, maaih dorngx nzauh, maaih maa tengx ndau wuov orn hnyouv, maaih maa daaih mbienx mbuo, maaih maa ndau wuov liuc leiz mbuo. Ih zanc maaih maa liuz gengh haiz mv mbienc yietc deix, maaih ziex nyungc ndau wuov feix duqv maa yiem jienv nor, ndau wuov tengx mbuo duqv gauh longx. Hnangv naaic, mv norm hnoi benx ndau wuov nyei maa nyei hnoi, maaih mienh camv nyei haiz a'hneiv hoc, mv baac maaih deix maiv a'hneiv nyei jiex mv norm hnoi. Maaih deix maa mv maaih fu'jueiv. Maaih dauh baav maa ganh dauh buatc maaih fu'jueiv daaih hoc ninh mbuo dorh biangh bun gorngv longx nyei jauv bun ninh mbuo, dorh ninh mbuo mingh nyanc hnaangx, zouv kuv haic nyei lai-hnaangx bun ninh mbuo nyanc, ninh mbuo mv maaih fu'jueiv hnangv nor hoc maa nyei hnoi. Hnangv naaic, mv gunv hnangv haaix, Tin-Hungh buatc yietc zungv benx maa nyei mienh maaih jaax-zinh. Mv gunv hnangv haaix nor, yietc zungv benx maa nyei mienh Tin-Hungh mbenc daaih. Benx maa nyei gong-bou maiv zeiz hungh hec. Hnamv taux maa naaiv, yie ndau wuov maaih yietc zaang sou, yie fiev yiem yie nyei sou, yie gorngv taux maa naaic ndongc jiex norm muoc. Benx maa nyei mienh, dongh wuov mbuo mv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc, mbuo benx sieqv, mbuo ndongc norm muoc bun mbuo nyei domh mienh. Benx weic zuqc mbuo benx sieqv, maaih sieqv nyei gong-bou oix zuqc liuc leiz. Mbuo yietv dorng jaa daaih, oix zuqc naaic mbuo aengx ndongc norm benx auv nyei muoc. Benx auv nyei muoc naaiv yaac hniev nyei, weic zuqc maaih gong-bou camv. Lengc jeiv nyei se gorngv mbuo mingh zoux mbuangz, bieqc zuqc ndau wuov ong-buoc maa-buoc, dongh wuov maiv hiuv Tin-Hungh, yaac maiv ei jienv ndau wuov yietc nyeic dorh mbuo, maaih deix za'gengh zuqc kouv haic oc. Maaih deix bieqc ndau wuov mingh zoux mbuangz nyei biauv, za'naaic zuqc ndau wuov hnangv ninh mbuo wuov joux waac gorngv, mv gunv ndongc haaix kouv mv baac benx mbuangz oix zuqc zoux taux zuangx. Zoux bun ziex dauh benx mbuangz nyei mienh kouv gau, gengh yiem jienv diev mv duqv taux ziangh hoc, nzengc ziangh hoc. Mv baac se gorngv mbuo mingh zoux mbuangz yiem zuqc ndau wuov longx nyei ong-buoc maa-buoc nor, mbuo yaac tengx duqv mbuo maaih hnyouv qaqv camv nyei oc. Liuz naaic benx da'nyeic norm muoc. Da'faam norm muoc se gorngv mbuo yietv maaih fu'jueiv, oix zuqc aengx jaa norm maa nyei muoc, duqv buo norm muoc daaih ndongc jienv aqv. Zoux bun mbuo m'nqorngv hniev, zoux bun mbuo maaih gong-bou camv, maaih ziex nyungc la'nyauv oix zuqc liuc leiz, oix zuqc zoux horpc ong-buoc maa-buoc, oix zuqc ndau wuov zoux horpc nqox nyei hnyouv, oix zuqc aengx liuc leiz fu'jueiv. Buo norm muoc ndongc jienv hniev gau. Mv gunv hnangv haaix, Tin-Hungh zeix maa daaih benx ndau wuov za'gengh wuonv haic, fai maa benx maa nyei mienh naaic jiem haic. Se gorngv mbuo beiv taux ndau wuov yiem seix zaangc m'jangc caux m'sieqv nyei qaqv nor, mbuo pou-tong mbuo gorngv m'jangc dorn maaih ndau wuov qaqv gauh camv. Zeiz nyei, m'jangc dorn nyei jaan gauh hlo, maaih gong-bou hniev gauh camv. Mv baac gorngv ngaih touh jiem nor, m'jangc dorn beiv mv duqv m'sieqv dorn yietc dangh. M'sieqv dorn naaic jiem gau, mienh muoz-doic. Maaih gu'nguaaz faaux sin, 8 hlaax 6 hlaax nyieqc, maaih banh zeic yiem gorn taux setv mueiz, liuz yaac aengx maaih domh qaqv aengx yungz duqv fu'jueiv. Mbuo benx die nyei mienh, mbuo seix zorqv norm guaa daaih an jienv mbuo nyei nza'hmien maengx ga'sie naaiv, ndau wuov mv zuqc ndiux 8 hlaax 6 hlaax lorqc. An jienv mbuo nyei ga'sie nzenc jienv, mbuo ndau wuov yietc hnoi i hnoi mangc gaax haaix dauh maaih banh zeic diev duqv. Maiv maaih banh zeic diev maiv duqv. Zoux die nyei mienh, yie gorngv m'jangc dorn naaic gengh ndau wuov mv maaih m'sieqv dorn nyei banh zeic, yaac mv jiem ndongc m'sieqv dorn. Hnangv nor mbuo buatc ndau wuov m'sieqv dorn Tin-Hungh lengc jeiv nyei zeix daaih gengh maaih ziex nyungc ndau wuov longx haic nyei jauv. Ih ndorm nyei hoc-dauh yie dorh mbuo mangc taux yietc dauh benx maaih domh daamv nyei maa. Domh daamv nyei maa, dongh wuov zungx jienv daamv weic dorh fu'jueiv hlo, zungx jienv daamv siev ganh nyei maengc bun ndau wuov fu'jueiv haih duqv maaih maengc cuotv seix yiem lungh ndiev. Hnangv nor mbuo oix mangc yietc dauh benx domh daamv nyei maa. Domh daamv nyei maa nor se ndau wuov yiem Ging-Sou zorqv cuotv daaih. Ndaangc mbuo mangc naaic, yie dorh mbuo mangc deix taux maa nyei, maa nyei hnoi hnangv haaix nor benx daaih, mangc deix taux ninh nyei gouv douh. Maaih deix mbuo hiuv duqv gorngv maa nyei hnoi naaic hnangv haaix nor liepc jiez daaih. Mv zeiz norm-norm deic-bung maaih maa nyei hnoi. Maaih deix maaih mv baac mv doix mv norm ndau wuov hnoi-nyieqc. A'ndorm duqv caux jienv ndau wuov nyei mienh muoz, ndau wuov nyei taan Ging-Sou, yie yaac duqv ndau wuov mbuox deix taux ninh mbuo. Ninh mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo hoqc maa nyei hnoi. Yie naaiv mingh norm-norm leiz-baaix ndorm, ndau wuov nyei yie caux Kaeqv Fuqv fin-saeng caux Lai Jiem fin-saeng ninh mbuo koi duqv norm ndau wuov hoqc, kauv hoqc nyei zaamc daaih ndau wuov zunh kuv fienx bieqc YouTube, bieqc ndau wuov nyei Facebook Live, ndorm-ndorm naaiv leiz-baaix ndorm, juqv norm ndau wuov nyei mingh taux siec norm bienx. Maaih ndau wuov mienh muoz camv haic nyei bieqc daaih juangc jienv kauv hoqc. Hnangv naaic ninh mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo yiem Meiv Guoqv mbuo maaih maa nyei hnoi ih hnoi. Mv baac yiem ninh mbuo deic-bung nziex ninh mbuo mv maaih. Mbuo mangc diqv dien taux ninh nyei gouv douh maa nyei hnoi, dongh hiuv duqv wuov deix longx aqv, dongh mv hiuv wuov deix benx daauh nzunc bun mbuo. Mv dauh m'sieqv dorn ninh nyei mbuox heuc Aa^naa. Se gorngv mbuo mangc ndau wuov ninh nyei fingx naaic, ninh maaih i nyungc ndau wuov janx waac gorngv fai i nyungc pronunciation maaih i nyungc. Yiem ndo wuov nyei Spanish nyei nzaangc nor, J naaic ninh mbuo longc benx H nyei qiex, hnangv naaic haih benx Anna Jarvis. Mv baac se gorngv mbuo longc benx Meiv-Guoqv nyei nzaangc nor, Anna Jarvis. Mv dauh janx ninh, mv dauh janx-muangz ninh cuotv seix yiem ndo wuov hmz hlaax saeng-yietv, 1864, liuz ninh ziangh duqv 84 hnyangx, taux 1948 wuov ninh nzuonx seix. Ninh benx yietc dauh sienx Tin-Hungh mienh. Ninh nyei maa nzuonx seix nyei ziangh hoc, ninh zoux bun ninh haiz jangx haic ninh nyei maa zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh nyei maengc. Ninh cuotv seix yiem Crafton, West Virginia, yiem naaiv se yiem Meiv-Guoqv deic-bung. Ninh nyei gouv douh tengx mbuo mangc taux ndo wuov nyei, Tin-Hungh longc mbuo baamh mienh mv zuqc longc camv, mv baac yietc nzunc ninh longc yietc dauh zoux mbuoqc horngh nyei sic daaih tiuv ziex nyungc, zorc ziex nyungc yiem naaiv seix zaangc. Anna Jarvis fai Anna Jarvis, ninh zieqv duqv gorngv ndo wuov maa nyei en-zingh bun taux ninh naaic gengh hlo haic. 1905 norm hnyangx, ninh nyei maa ndo wuov nzuonx seix. Ninh nyei maa nzuonx seix mi'aqv. Nzuonx seix liuz ninh haiz hnangv haaix nor haih zieqv duqv ninh nyei maa. Liuz ninh taux ndo wuov nyei 1908 wuov hnyangx, ninh jiez gorn mbuox mienh camv caux jienv ninh houc maa nyei hnoi, caux jienv ninh dengv maa nyei hnoi, yiem Crafton, West Virginia wuov. Ninh gorngv jienv mingh ndo wuov nyei kuinx jienv mienh camv mingh, longc camv hnyangx nyei, longc juqv hnyangx nyei dorngx, liuz cingx daaih noic duqv Meiv-Guoqv nyei ndo wuov hungh fai Meiv-Guoqv nyei president. Meiv-Guoqv nyei president heuc ndo wuov Woodrow Wilson. Woodrow Wilson yiem 1914 wuov hnyangx cingx daaih ndo wuov nyei njiec lingc bun Meiv-Guoqv nyei mienh, bun Meiv-Guoqv nyei baeqc fingx dingc da'nyeic norm leiz-baaix hmz hlaax leiz-baaix hnoi naaiv, bun Meiv-Guoqv nyei mienh zieqv benx maa nyei hnoi, laengz zingh maa, weic zuqc mbuo dauh dauh maaih maa cingx daaih maaih maengc cuotv seix yiem lungh ndiev. Gorngv mv maaih maa, mbuo za'gengh mv haih maaih haaix dauh duqv cuotv seix yiem norm baamh gen. Hnangv naaic, 1914 wuov hnyangx, ndo wuov nyei longc juqv hnyangx nyei dorngx mingh tov mingh kuinx mienh camv tengx jienv dengv Meiv-Guoqv nyei hungh cingx daaih benx cuotv maa nyei hnoi daaih. Hnangv nor ih hnoi mbuo cingx daaih maaih hnoi houc maa. Hnangv naaic se gorngv diqv dien taux ndo wuov nyei maa nyei hnoi nyei douz zong fai hnangv haaix nor benx cuotv daaih bun mbuo duqv hiuv. Yiem naaiv yie oix dorh mbuo mangc taux yietc dauh daamv hlo haic nyei maa, daamv dingc, mv zeiz daamv hlo daaih zoux waaic nyei jauv. Mbuo mienh gorngv daamv hlo naaic maaih deix mingh zoux waaic nyei jauv. Mv baac domh daamv, maaih domh daamv nyei maa, benx daamv dingc daamv hlo nyei maa, se Yo^ke^mbetc. Yo^ke^mbetc se benx Mose nyei maa. Ninh benx Lewi mienh. Ninh benx Lewi wuov fingx. Se gorngv mbuo mangc taux ndo wuov nyei yiem Ging-Sou, ziex yiemc Ging-Sou ziex dauh maa nor, mbuo buatc ndo wuov Mose nyei maa benx nyungc zeiv longx haic. Se gorngv njaaux taux kuv maa, kuv maa, kuv maa benx longx haic nyei nyungc zeiv nyei maa. Cuotv liuz Maa^li^yaa, mbuo buatc Yo^ke^mbetc benx yietc dauh maaih kuv nyungc zeiv bun taux yietc zungv benx maa nyei mienh. Yiem naaiv mbuo juangc jienv mangc diqv dien ninh nyei jauv-louc hnangv haaix nor benx cuotv daaih. Liuz aeqv, bun Mose nyei maa, Yo^ke^mbetc, benx yietc dauh maaih domh daamv nyei maa. Yiem naaiv mbuo buatc taux gorngv weic I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh, hnyouv ngaengc maiv muangx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziang naaic bun ndo wuov ganh fingx Janx bieqc daaih ndo wuov mborqv hingh ninh mbuo, liuz wuov dorh ninh mbuo mingh benx ndo wuov nyei nouh, mingh benx I^yipv Janx nyei nouh, mingh I^yipv Deic-Bung. Liuz ninh mbuo yiem jienv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yaac tengx bun ndo wuov I^saa^laa^en Mienh hiaangx jienv, hiaangx jienv camv jienv faaux. Hiaangx jienv camv jienv faaux liuz, zoux ndo wuov nyei zoux bun I^yipv ndo wuov hungh diex gamh nziex. Nzauh heix I^saa^laa^en Mienh hiaangx daaih nor, aav dangh ndo wuov nyei I^saa^laa^en Mienh mbienv hnyouv fai I^saa^laa^en Mienh mingh caux ganh fingx nyei hungh diex daaih ndo wuov mbienv hnyouv bun ganh nyei deic-bung, mborqv ganh nyei deic-bung nor, hungh diex gamh nziex. Hungh diex gamh nziex daaih liuz, ziouc jiez gorn njiec lingc hatc bun I^saa^laa^en Mienh zutc jienv njiec, zutc jienv njiec. Hnangv haaix nor zoux? Yietc nyungc aapv I^saa^laa^en Mienh zoux nouh kouv, mv bun ga'naaiv ninh mbuo nyanc, bun ninh mbuo ngorc la'korng jaic nyei. Liuz aeqv, bun ninh mbuo, da'yietv, bun ninh mbuo ndo wuov mau mv maaih qaqv. Se gorngv ninh mbuo oix mbienv hnyouv mborqv deic-bung nor, ninh mbuo mau gau mv maaih qaqv naaic, liemh zungv mv haih bouh cang bouh congx mv jiex, mv maaih congx lorqc, maaih cang, maaih nzuqc ndaauv, zungv mv haih bouh cang, mv haih bouh nzuqc ndaauv mv jiex daaih ndo wuov nyei mborqv jaax, bun ndo wuov nyei I^saa^laa^en Mienh ngorc jaic kouv gau. Da'nyeic daaih aeqv, bun ninh mbuo ngorc taux daic, daic jienv mingh, zutc jienv, zutc jienv mingh. Mv gunv ninh mbuo hungh diex hnangv nor njiec lingc, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun ninh mbuo mv zuqc nyanc camv, duqv nyanc zoqc nyei, mv baac maaih maengc louz jienv mingh lauh ndaauv nyei, mv daic, mv daan mv daic siepv hnangv, mv baac aengx hiaangx, aengx hiaangx jienv mingh. Liuz hungh diex aengx gauh nzauh heix. Hnangv haaix nor zoux yaac noic mv duqv ndo wuov I^saa^laa^en Mienh zutc njiec, mv baac gunv hiaangx gunv hiaangx camv. Liuz hnangv haaix nor zoux, hungh diex cuotv norm za'eix daaih. Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc mingh hatc, mv dungx bun ninh mbuo maaih fu'jueiv. Maaih fu'jueiv sieqv duqv nyei, mv baac dorn nor, weic zuqc dorn haih ndaam congx, dorn haih mborqv jaax, dorn maaih qaqv gauh camv. Hnangv nor nor mbuox ndo wuov nyei ninh mbuo tengx m'sieqv dorn yungz gu'nguaaz nyei mienh. Da'faanh buatc ndo I^saa^laa^en Mienh, ndo wuov m'sieqv dorn yungz duqv dorn nor, oix zuqc ndo wuov nyei zoux daic nzengc, mv bun ziangh. Mv baac tengx ndo wuov nyei mbuo ong-taaix-ngaeqv nyei m'sieqv dorn yungz gu'nguaaz nyei m'sieqv dorn ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh, ninh mbuo mv ei naaic zoux. Ninh mbuo mv ei naaic zoux liuz aeqv, fu'jueiv aengx hiaangx jienv camv jienv faaux. Liuz nor I^saa^laa^en Mienh aengx camv jienv mingh. Liuz hungh diex cingx daaih njiec lingc gorngv, meih mbuo, yie paaiv meih mbuo zoux nyei gong meih mbuo mv zoux. Mbuo mv zoux liuz nor, mv hnoi hungh diex aengx njiec da'nyeic diuh lingc. Yietc zungv benx dorn wuov deix oix zuqc mingh zoux daic an wuov ndo wuov ndaaih hlen. Hnangv nor aeqv, mbuo buatc ndo wuov hungh diex longc guv guaix nyei za'eix oix mietc Tin-Hungh nyei mienh. Liuz aeqv, Ye^ko^mbetc benx Mose nyei maa, ninh maiv ei jienv hungh diex paaiv nyei lingc, yungz duqv dorn daaih horpc zuqc ndo wuov zoux daic, mv zoux daic nor horpc zuqc dorh mingh bungx wuov ndaaih. Bungx wuov ndaaih liuz aeqv, bun ninh daic ndo wuov gan ndaaih mingh wuom ziepc daic. Mv baac ninh bungx hnyouv bungx laangc Tin-Hungh, ninh mv hnangv nor zoux. Ninh hiuv duqv gorngv naaiv se benx yietc nyungc dongh ninh oix zuqc siev maengc zoux. Ninh oix zuqc siev maengc weic ninh nyei dorn, weic ninh bungx hnyouv bungx laangc Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor njoux cuotv ndo wuov nyei Mose nyei maengc daaih liuz, aengx mbenc Mose benx yietc dauh longx haic nyei ndo wuov bou bun Ziouv Tin-Hungh. Yie doqc taux mv deix gouv, samx mangc mv deix gouv haiz mbuoqc horngh gau. Mbuo mangc gaax yiem naaiv ndo wuov nyei Mose nyei maa yungz duqv Mose daaih. Ninh bingx jienv Mose yiem biauv gu'nyuoz 3 hlaax nyieqc. Bingx jienv dorh Mose 3 hlaax nyieqc, mv bun ndo wuov Mose nyiemv, mv bun gu'nguaaz nyiemv. Gu'nguaaz nyiemv nor, hnangv haaix nor, ga'hlen nyei mienh haiz, yie mbuo nyei dorn yie mbuo dingh zoi huaav ndoqv daic nzengc. Yie mbuo nyei dorn ndo wuov nyei ninh mbuo dorh mingh zoux daic nzengc. Meih nyei dorn meih bingx jienv yiem meih nyei biauv. Ga'hlen mienh ninh mbuo mueic jieqv, ninh mbuo gox hungh diex. Hungh diex yietv hiuv nor, mv daan dauh gu'nguaaz zuqc daic, liemh domh mienh yaac zuqc daic weic zuqc meih mbuo dorngc yie nyei leiz. Mv baac mangc gaax Mose nyei maa hnangv haaix nor dorh Mose 3 hlaax nyieqc gu'nyuoz, mv bun Mose nyiemv nyei qiex cuotv, aengv cuotv ga'hlen mingh, bun ga'hlen nyei mienh hiuv. Mbuo benx jiex maa nyei mienh. Haaix dauh benx maa nyei mienh, mbuo hnangv nor haih ndo wuov dorh duqv mbuo nyei gu'nguaaz, mv bun ninh nyiemv, mv bun ninh nyei qiex aengv cuotv. Zinh ndaangc ninh mbuo yiem nyei biauv yaac mv hnangv mbuo naaiv ndo wuov biauv naaic longx nyei, maaih gingx maaih gaengh, longx nyei. Daaih ndo wuov tong longx longx nyei, meih gorngv waac mbui, yie gorngv waac mbui, gu'nguaaz nyiemv naaic mienh daaih hiuv daaih haiz aqv. Mose nyei maa hnangv haaix nor dorh Mose 3 hlaax nyieqc gu'nyuoz, mv bun ninh nyei qiex mbui cuotv, bun laangz zaangc nyei mienh hiuv duqv gorngv ninh nyei maa bingx yietc dauh gu'nguaaz dorn yiem biauv gu'nyuoz. Ninh maa zoux nyei gong naaiv gengh mbuoqc horngh haic. Za'gengh mbuoqc horngh haic. Benx maa nyei mienh oix zuqc diev, weic zuqc fu'jueiv naaic hnangv haaix nor, fu'jueiv naaic ninh nyiemv, ninh maaih camv nyungc zoux bun ninh nyiemv. Yietc nyungc ninh hnyouv sie, hnyouv sie ninh ndongc haaix daaih nyiemv aqv, weic zuqc ninh mv haih gorngv waac. Jiex mingh jaang nqaatv, ninh yaac nyiemv aqv. ndo wuov nyei nziaaux ba'laqc jorm haic, biauv gu'nyuoz ba'laqc jorm haic, mv kuh yiem, ninh yaac nyiemv. Taux yuoqv nyei, taux juangv nyei ziangh hoc ba'laqc namx haic, mv siouv, ninh yaac nyiemv. Aav dangh ninh nyei suang-beu ndorn, ninh oix yienc suang-beu, ninh yaac nyiemv weic zuqc ninh mv haih gorngv. Fai ninh maaih baengc buonv-sin ndo wuov, baengc taux, ninh yaac nyiemv. Meih hnangv naaiv zoux ninh nyei gu'nguaaz nyei gong ninh daaih nyiemv hnangv. Mose nyei maa dorh Mose 3 hlaax nyieqc gu'nyuoz naaic gengh mv zeiz hungh hec. Dorh gau mv duqv aqv. Ndo wuov maiv haih dorh mv duqv aqv, bingx mv jienv aqv. Liuz hnangv nor zoux, ninh longc luoqc diqc normh. Ninh caux jienv ninh nyei nqox, Ging-Sou mv gorngv taux ninh nyei nqox, mv baac yie sienx gorngv ninh mbuo i hmuangv mingh gaeqv luoqc diqc normh daaih, zorqv luoqc diqc normh ciqv benx norm ndaan. Ciqv benx norm ndaan liuz aengx mingh lorz nie, dongh wuov nie nyouh nyei, dorh daaih ndo wuov naaic jienv caix jienv wuov gorqv. Liuz weic dorh mingh an jienv wuov ndiev ndoqv naaic bun wuom ndo wuov nyei mv haih saamx bieqc siepv. Se gorngv wuom haih saamx bieqc naaic luoqc diqc normh nor, aav dangh wuom bieqc buangv aqv, daaih gunx ninh nyei dorn daic aqv. Mv baac mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, weic zuqc bingx ninh maiv jienv aqv, ninh hlo aqv, ninh haih gorngv waac, ninh ndo wuov nyei njoux nzuih aqv. Zorqv luoqc diqc normh ciqv norm ndaan daaih, zorqv nie naaic jienv naaic nzoih nzengc. Hnamv daaih zungv hlo deix nyei, jangv deix nyei, weic zuqc gu'nguaaz naaic ninh daaih ndo wuov nyei, 3 hlaax nyieqc nyei gu'nguaaz nor ninh zungv daaih ndo wuov hlo deix nyei. Ciqv ziangx ndo wuov nyei luoqc diqc normh benx ndaan daaih, zorqv ganh nyei dorn dapv jienv naaic gu'nyuoz ndaan, bouh jienv naaic ndaan mingh an nie-aa ndaaih. Norm ziangh hoc hnamv daaih ninh nyei maa hnangv nor hnamv, Yie nyei dorn hnamv, yiem yie nyei mba'nziu jungh cuotv daaih, yie nyei nziaamv-fei benx daaih. Ndongc naaiv nzueic nyei fu'jueiv, ndongc naaiv ziangh horngh, ndongc naaiv muangx waac, ndongc naaiv kuh dorh hnangv. Aeqv, yie mv haih dorh ninh mingh wuov douc aqv. Yie mv hiuv duqv ninh nyei maengc hnangv haaix nor aqv. Ei hungh diex paaiv nyei lingc, yie oix zuqc dorh ninh dapv jienv naaiv luoqc diqc normh nyei ndaan, dorh mingh an jienv wuov ndiev ndaaih, an jienv Nai^aa Ndaaih. An jienv ndaaih gu'nyuoz haih maaih ndo wuov nyei ziex nyungc daaih ngaatc, haih maaih crocodile, maaih ndo alligator daaih ngaatc, haih maaih ziex nyungc ga'naaiv daaih zorqv. Hnamv daaih ninh nyei maa hnangv haaix nor zoux, hlorpv jienv mbuo ganh nyei dorn hnamv, dorh mingh an wuov ndaaih hlen aqv. Gengh maiv hungh hec, mba'nziu yuqc, mba'nziu yuqc norm qangx. Mv baac mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic yiem naaiv. Mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic ninh dorh, mv gunv hnangv nor, ninh dorh mingh an jienv wuov ndaaih hlen. Liuz wuov Tin-Hungh ganh goux Mose nyei maengc, bun Faalo Hungh nyei sieqv caux ninh nyei bou daaih nzaaux sin, daaih taux ganh dauh mv buatc ndo wuov nyei Faalo Hungh nyei sieqv. Buatc wuov maengx ndaaih hlen maaih ndunh ga'naaiv nor yiem wuov, mv hiuv duqv haaix nyungc. Buatc ndo wuov nyei guei daaih longc luoqc diqc normh, ndo wuov nyei guei daaih an jienv wuov. Ninh mbuox ninh nyei m'sieqv bou, Meih mbuo njongh mingh mangc gaax wuov maengx wuov, yiem wuov maengx ndo wuov nyei zaeqv jienv wuov maengx ga'hlen wuov, maaih norm ga'naaiv, maaih ndunh ga'naaiv nor yiem wuov wuov. Mangc gaax naaic haaix nyungc. Ninh nyei m'sieqv bou mingh taux mingh zorqv daaih bun ninh mangc, koi nqoi daaih. Yuv, naaiv yietc dauh nzueic haic nyei gu'nguaaz, gu'nguaaz dorn, ndongc haaix yaac benx ndo wuov nyei Hipv^lu Mienh fai I^saa^laa^en Mienh nyei dorn hnangv, weic zuqc yie nyei die hatc ninh mbuo mv dungx ndo wuov siou, mv dungx liouh m'jangc dorn nyei maengc. Naaiv ndongc haaix dongh naaiv fingx mienh zoux nyei sic hnangv. Hungh diex nyei sieqv liemh zeih ging hnyouv gorngv naaiv benx Hipv^lu Mienh nyei gu'nguaaz. Tin-Hungh maaih dunh yunh haic nyei za'eix, weic zuqc zorqv gu'nguaaz an jienv wuov ndaaih liuz wuov wuom mbiouh jienv njiec nyei ziangh hoc, Mose nyei dorc hnangv haaix nor, ninh hnamv haic ninh nyei nauz, tiux mingh tiux daaih gan ndoqc hlen mangc gaax ninh nyei nauz ndo wuov wuom torngx mingh taux haaix, mingh taux wuov mingh zaeqv haaix norm dorngx, yiem jienv wuov ndongc haaix lauh, aav dangh ndo wuov nyei wuom ziemx ninh nyei nauz, zemh njiec ga'ndiev fai maaih haaix nyungc ga'naaiv daaih ngaatc daaih zorqv ninh nyei nauz fai ninh nyei dorc hnyouv ndo wuov mv henh, gan jienv ndoqc hlen tiux faaux tiux njiec nyei mangc ninh nyei nauz. Hungh diex nyei sieqv koi daaih buatc Mose yiem jienv gu'nyuoz. Liuz ninh nyei, Mose nyei dorc, Tin-Hungh yaac bun cong-mengh ninh gorngv waac horpc gau mv fungc aqv. Ninh gorngv, Meih oix yie mingh lorz dauh maa, dongh maaih nyorx nyei yungz wuov dauh gu'nguaaz, uix wuov dauh gu'nguaaz fai? Ninh mv gorngv, Meih oix yie mingh heuc yie nyei maa ndo wuov dorh ninh yungz ninh fai? Guai gau, wuov dauh sieqv ninh yaac mv hnangv nor gorngv. Mbuo buatc gorngv Tin-Hungh dunh yunh nyei za'eix mbuox ndo wuov nyei hungh sieqv, hungh sieqv mbuox Mose nyei dorc, ninh mv hiuv duqv Mose nyei dorc lorqc. Gorngv, Oix nyei, oix nyei, tov meih mingh wuov lorz dauh maa, dongh ndo wuov maaih nyorx yungz bun gu'nguaaz hopv nyei maa daaih tengx yie. Mbuo buatc yiem mv norm qangx naaiv mbuo hoqc nyei yietc nyungc se, da'yietv, Mose nyei maa gamh nziex Tin-Hungh, bungx laangc Tin-Hungh, daamv dingc gauh camv jiex ninh gamh nziex baamh mienh. Haaix nyungc mienh hatc nyei jauv fai njiec nyei lingc zoux dorngc Tin-Hungh nyei leiz, mbuo mv zuqc gamh nziex, mbuo mv zuqc mingh ei naaic. Da'nyeic, mbuo buatc ninh longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv ndo wuov nyei goux dorh ndo wuov Mose. Liuz aeqv, hungh nyei sieqv heuc ninh dorh dauh gu'nguaaz hlo bun hungh sieqv. Mbuo mangc jienv gouv mingh maaih camv nyei. Ninh dorh Mose 8 hnyangx. Mose buangv 8 hnyangx liuz, aeqv, ninh dorh Mose mingh bun hungh sieqv. Yiem naaiv 8 hnyangx gu'nyuoz aengx benx da'nyeic norm mbuo hoqc nyei jauv, yie oix taan mbuox mbuo benx maa nyei mienh. Yiem naaiv 8 hnyangx gu'nyuoz, Mose nyei maa maaih longx haic nyei ziangh hoc njaaux ninh nyei dorn. Dongh oix njaaux ninh nyei dorn hiuv taux ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei leiz, ninh mbuo gan Tin-Hungh nyei leiz, Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux ninh mbuo, yiem ndo wuov Tin-Hungh paaiv nyei lingc, Tin-Hungh paaiv nyei leiz, bun ninh mbuo dongh wuov benx Tin-Hungh nyei mienh, benx Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, benx nzipc torngx nyei mienh. Mose nyei maa njaaux longx jiex nyei cong-mengh, longx jiex douh zong nyei jauv ninh nyei dorn. Mbuo benx maa nyei mienh, fu'jueiv yiem naaiv 12 hnyangx ga'ndiev maengx, benx die benx maa longc jienv haic nyei gong-bou njaaux ninh mbuo. Mbuo nyei ndo wuov fu'jueiv qiemx zuqc duqv kauv hoqc longx jiex, ndo jiex taux buoqc zaangc nyei jauv se mv zeiz yiem mbuo nyei fin-saeng, mv zeiz yiem haaix norm dorngx daaih, mv baac yiem die yiem maa daaih. Mose nyei maa za'gengh njaaux duqv Mose longx haic yiem mv norm qangx. Liuz aeqv, Mose, mbuo buatc ninh hlo daaih nyei ziangh hoc, ninh buangh zuqc ziex nyungc sic, ninh mv biaux cuotv Tin-Hungh. Setv mueiz daaih ninh fungx ninh nyei maengc bun Tin-Hungh longc, Tin-Hungh dorh ninh zoux mbuoqc horngh nyei jauv. Naaiv se weic ninh nyei maa daamv hlo, siev jienv ganh nyei maengc, yungz Mose, dorh Mose, yaac ei jienv Tin-Hungh dingc bun ninh mbuo zoux nyei. Mbuo mangc taux benx maa nyei mienh, yiem naaiv nyei mienh, meih mbuo ziex dauh yaac benx daamv hlo haic nyei. Daamv hlo nyei dorh jienv mbuo nyei fu'jueiv biaux maengc, biaux yiem Laauh deic, biaux taux ndo wuov mbuo อพยพศูนย์, ndongc haaix kouv hnangv jangx wuov zanc gorngv nor. Maa ndo wuov nyei ngorc hnaangx nyei ziangh hoc, mv baac maa mv oix bun fu'jueiv ngorc. Maa haih ndo wuov ga'sie kungx jienv bueix m'njormh, ga'sie mbiortc mbiortc nyei kungx jienv bueix m'njormh, mv baac maa mv oix bun fu'jueiv ngorc jienv sie jienv m'njormh. Maa za'gengh benx dongh mbuo dauh dauh qiemx zuqc haic, dauh dauh yaac horpc zuqc zieqv, horpc zuqc taaih nyei mienh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mangc deix ndo wuov dengv nyei Ging-Sou, yiem Cong-Mengh Sou 30 zaang 17 yiemc, ninh hnangv nor gorngv, Ninh cuotv qaqv zoux gong jienh, yaac bun ninh nyei buoz henv. Dauh dauh maa cuotv qaqv yiem mbuo deic-bung naaic gengh mingh zoux liangx-ndeic maiv zeiz hungh hec. Lungh ndorm jai nqaaix hnangv. Maa oix zuqc jiez sin ndaangc. Maa jiez sin daaih, ndo wuov nyei mbenc nyanc mbenc hopv, buov zieqc douz mbenc nyanc mbenc hopv bun hmuangv doic. Zoux gong ndongc haaix hniev, mingh wuov naaic zoux gong nzuonx taux biauv daaih, maa yaac mv dingh mv hitv nyei. Maa nyei gong yaac maiv haih nzengc. Maa nyei gong m'zing nqoi gong cuotv daaih, m'zing nqipv njiec norm ziangh hoc gong dingh dangh hnangv. Aengx taux da'nyeic ndorm, ndo wuov nyei lungh njang m'zing nqoi, maa nyei gong aengx jiez gorn. Hnangv naaic maa nyei gong maiv haih nzengc. Maa nyei gong yietc liuz maiv haih nzengc bun taux mbuo. Mbuo aengx buatc Cong-Mengh Sou 31 zaang 15 yiemc mbuox mbuo gorngv, lungh maiv gaengh njang, ninh jiez sin daaih mbenc nyanc hopv bun ninh nyei hmuangv doic. Lungh maiv gaengh njang, maa nyei m'zing nqoi ndaangc. Maaih deix jai zungv mv gaengh nqaaix, maa nyei m'zing nqoi ndaangc. Maa mv gaengh jiez sin yiem hnyouv mbenc jienv gorngv, ih ndorm yie oix zuqc mbenc haaix nyungc, lorz haaix nyungc bun yie fu'jueiv nyanc, lorz haaix nyungc bun yie nyei hmuangv doic nyanc, yie oix zuqc mbenc haaix nyungc gong, ih hnoi oix zuqc zoux nyei haaix nyungc gong. Fu'jueiv maaih jorm maaih namx, maa guaax hnyouv gauh camv jiex. Die maaih qangx haih bueix njiec njormh ndortc ndortc nyei, mv baac maa maiv haih njormh. Maa njormh mv duqv, maa maiv haih njormh. Gu'nguaaz sin jorm haaix dauh hiuv ndaangc? Maa hiuv ndaangc. Gu'nguaaz nyei suangx-beu ndorn haaix dauh hiuv ndaangc? Maa hiuv ndaangc. Gu'nguaaz nyei baengc hniev haaix dauh nzauh camv jiex ndaangc? Mv zeiz gorngv die mv guaax hnyouv, mv baac die guaax hnyouv nyei mv ndongc maa. Maa guaax hnyouv camv jiex ndaangc. Hnangv naaic, mbuo buatc taux benx maa nyei mienh nyei gong-bou za'gengh hnangv yie gorngv nor, yietc liuz maiv haih nzengc. Maa se hnangv norm ndo wuov nyei jai-nyeiz nor. Maa se hnangv norm jai-nyeiz nor, ninh siev ninh nyei maengc bun ninh nyei fu'jueiv. Da'faanh duih mbiungc nyei ziangh hoc ninh yie jienv ndaatv, heuc ninh fu'jueiv gunv daaih, gunv daaih maa naaiv, bieqc ndaatv-ndiev daaih maa tengx torngv jienv, maa tengx bingx jienv. Ndo wuov nyei mbiungc liemh, liemh maa, maa liemh ndorn nzengc duqv nyei, mv baac maa oix bun mbuo mv zuqc ndorn. Maa nyei maengc bun taux fu'jueiv hnangv yietc norm jai-nyeiz nor, yangh jienv ganh nyei ndaatv. Ndomh jaangv daaih zorqv maa ndaangc. Njaaux daaih namx buonc maa ndaangc. Duih mbiungc liemh, liemh maa ndaangc. Maa hnangv nor siev maengc weic mbuo dauh dauh fu'jueiv. Maa se benx mbuo ndo wuov nyei tengx mbuo zuov beu goux mbuo. Mienh waac lorz mv duqv, mv baac jangx zuqc wuov zanc yiem sunx อพยพ ninh mbuo cai mienh ndo wuov nyei zuov nyaamv, zuov jienv mv bun janx-zaqc bieqc, zuov jienv mv bun waaic nyei mienh bieqc ndo wuov sunx daaih zoux waaic mbuo lungh ndiev mienh. Zuotc joux Janx-Taiv nyei waac gorngv ndo wuov zuov nyaamv. Meiv-Guoqv nyei waac gorngv security fai ndo wuov mienh dangv mienh beu goux, tengx mbuo zuov zingh zuov laatc gaengh nyei mienh. Maa benx zuov laatc gaengh nyei mienh. Maa benx zuov zingh nyei mienh. Win-wangv daaih buangh maa ndaangc. Haaix nyungc waaic nyei jauv daaih, maa mingh tengx mbuo torngv ndaangc. Hnangv norm norqc dorh ninh nyei i dauh dorn bieqc ninh nyei ndaatv-ndiev. Ninh nyei dorn nqipv jienv m'zing njormh. Ninh nyei maa haih njormh nyei fai? Ninh maa mv haih njormh. Nungx jienv m'zing guix guix nyei mangc gaax, m'nziex ndorm jangv haih daaih zorqv mbuo, norqc ga'long haih daaih zorqv mbuo. Maa nungx jienv m'zing weic bun fu'jueiv haih duqv m'njormh. Maa yangh jienv ndaatv beu goux fu'jueiv weic bun fu'jueiv haih duqv longx. Yiem mbuo deic-bung ndo wuov mv maaih suangx homc jomc kouv. Maaih koiv baav suangx, maa dorh daaih beu jienv fu'jueiv, nzepv jienv fu'jueiv, bun fu'jueiv jorm nyei siouv nyei bueix, aeqv, maa ganh laengz diev juangv. Maa se benx maiv dingh liouh nyei zorng-mbenc bun fu'jueiv. Mbuo nyei qaqv maaih mbu'ziex mbuo bun nzengc fu'jueiv. Mbuo nyei, ndo wuov, maa nyei nyorx maaih deix bun fu'jueiv sorqv hopv nqaai, mv maaih nyorx hopv. Weic maa ngorc maa jomc mv duqv nyanc ga'naaiv beuv, mv maaih nyorx gaux bun fu'jueiv hopv. Maaih deix fu'jueiv sorqv maa nyei nyorx nqaai, maa yaac zuqc diev mun, maa yaac zuqc diev kouv diev nzauh. Maa haih mingh lorz duqv nyanc hopv bun fu'jueiv nyei ziangh hoc, mbuo mv gaengh maaih nyaah nyei ziangh hoc, mbuo mv haih nziuc lai-hnaangx mv muonc. Maa tengx mbuo liuc leiz mbuo nyei lai-hnaangx muonc bun mbuo, weic bun mbuo haih duqv maaih maengc ziangh, weic bun mbuo haaix ndunh orv kuv, haaix ndunh orv mau kuh nyanc, maa dapv bieqc nzuih mingh, Maa zungv siev mv duqv naqv njiec, nziuc nziuc muonc daaih liev bun fu'jueiv, liev bun gu'nguaaz. Maaih haaix dauh haih beiv duqv mbuo nyei maa? Maaih haaix nyungc en-zingh haih div duqv jiex mbuo nyei maa? Za'gengh mv maaih. Maa se benx mbuo torngv laangh nyei dorngx. Maa laengz siev jienv ninh ganh ndo wuov nyei bun mbuo haih duqv njien-youh orn-lorqc nyei mbiouh jienv yiem ninh nyei ndaac-ndiev, bun mbuo njien-njien nyei youh nyei mingh. Maa qiemx zuqc lorz ziex nyungc, qiemx zuqc mbenc ziex nyungc. Maa mv nzaeng qiemx maa nyei ziangh hoc, maa mv nzaeng qiemx maa nyei qaqv. Ih jaax hnoi mbuo hnangv haaix nor mbuo qiemx gau mbuo nyei qaqv. Ih jaax hnoi domh mienh oix longc, oix tengx, oix mbuo tengx naaic oix zuqc dunx ziangx yiem Meiv Guoqv deic-bung, yiem gau Meiv Guoqv deic-bung. Mbuo nyei fu'jueiv oix duqv ninh mbuo nyei qaqv naaic oix zuqc jaa-ndaangc dingc ziangx, dunx ziangx haaix norm hnoi haaix norm ziangh hoc wuov. Gengh haiz ganh nyungc gau, haiz maiv doix yietc deix. Ih jaax nyei fu'jueiv mbuo mv dingc ziangx ziangh hoc, mv dunx ziangx ziangh hoc, mbuo qiemx zuqc ninh mbuo qaqv ziangh hoc, ninh mbuo haih qiex jiez mbuo nyei. Maa dorh nyei ziangh hoc yie mv maaih, meih mbuo mv zuqc dunx haaix nyungc ziangh hoc bun yie. Yie nyei maengc yie bun nzengc mbuo, yie nyei ziangh hoc yie bun nzengc mbuo, yie nyei qaqv yie bun nzengc mbuo, yietc zungv yie maaih nyei yie bun nzengc mbuo. Ih zanc yie qiemx zuqc meih mbuo qaqv, yie zuqc dunx ziangh hoc caux mbuo. Gengh maiv zeiz aqv, maiv horpc yietc deix aqv. Nyungc baav naaic yie bieqc hnyouv nyei, mv baac mv dungx ba'laqc dorh mbuo ganh nyei seix-jeiv nyei jauv gauh longc jienv jiex, dongh wuov domh mienh qiemx zuqc mbuo nyei ziangh hoc. Mv dauh Janx Abraham Lincoln, ninh gorngv, Abraham Lincoln ninh gorngv, yietc zungv yie benx jienv nyei, hnamv oix benx nyei, yie qiemx zuqc bun yie ganh, tov zuiz, yietc zungv yie benx jienv nyei, hnamv oix benx nyei, yie qiemx zuqc nyei, yietc zungv se Tin-Hungh bun maa benx fin-mienh mbenc daaih bun yie. Yietc zungv yiem yie nyei fin-mienh maa. Yietc zungv mv deix yie qiemx zuqc naaiv benx yie nyei fin-mienh maa mbenc daaih bun. Abraham Lincoln hnangv nor zieqv duqv ninh nyei maa. Zieqv duqv gorngv ninh nyei maa naaic Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh bun ninh nyei maa benx yietc dauh siev maengc bun ninh. Liuz mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo yaac oix zuqc hnangv nor ndo wuov funx gorngv, ndo wuov nyei yietc zungv mbuo maaih nyei, yiem seix zaangc naaiv mbuo nyei maa maaih buonc bun mbuo daaih. Zeiz nyei lorqc, maaih nyungc baav mbuo nyei domh mienh diex maac bun mv duqv mbuo, mbuo yaac mv dungx mingh guaix naaic. Dongh wuov mbuo duqv zipv longx jiex nyei se duqv maengc, duqv ninh mbuo longc nzengc ninh mbuo nyei qaqv. Yie oix mbuox mbuo gorngv, mbuo nyei die maa bun mbuo naaic dongh naaic hnangv. Mbuo oix ninh mbuo bun gauh camv mbuo naaic, ninh mbuo maiv maaih bun aqv. Dongh ninh mbuo maaih nyei, ninh mbuo bun nzengc mbuo mi'aqv. Ninh mbuo maaih nyei maengc ninh mbuo siev jienv dorh mbuo biaux deic-bung taux Meiv Guoqv deic-bung weic bun fu'jueiv duqv longx. Hnangv naaic longx jiex nyei domh mienh oix bun fu'jueiv naaic, domh mienh bun liuz aqv. Dongh wuov ninh mbuo mv maaih bun mbuo nyei naaic, ninh mbuo daaih mv maaih bun aqv, fai ninh mbuo mv haih bun mbuo. Benx maa nyei mienh, mbuo mangc naaiv ndo wuov saeng-kuv Tin-Hungh zeix daaih naaiv, taux lungh juangv nyei ziangh hoc, ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei ndo wuov gu'nguaaz, ninh mbuo nyei fu'jueiv, ninh mbuo nyei dorn daaih yiem jienv mbu'ndongx weic zuqc ba'laqc juangv cuotv mingh. Liuz aeqv, maa huing gormx nzengc ga'hlen, bun mv deix ndo wuov nyei penguin nyei dorn mv zuqc daic. Liuz aeqv, aengx maaih ndo wuov nyei hieh ga'naaiv daaih ngaatc ninh mbuo. Maaih hieh ga'naaiv, maaih ndo wuov nyei zorqv naaiv penguin nyanc nyei ga'naaiv maaih ziex nyungc haih daaih zorqv ninh mbuo. Maa hnangv nor zoux. Se gorngv bun ninh mbuo mingh nzaanx nor, hungh hec nyei bun ga'naaiv zorqv nyanc, liuz maa zorqv ninh mbuo daaih an jienv mbu'ndongx. Yietc zungv benx maa nyei mienh huing jienv ga'hlen. Se gorngv ndo wuov nyei hieh ga'naaiv daaih zorqv nyanc, maa oix zuqc daic ndaangc. Zorqv maa nyanc nzengc liuz daaih nyanc taux ninh mbuo nyei dorn. Maa nyei hnamv za'gengh benx siev duqv haic nyei hnamv bun taux mbuo baamh mienh. Setv mueiz yie dorh mbuo mangc ndo wuov nqa'haav laai nyei Ging-Sou nyei waac. Nqa'haav laai nyei Ging-Sou nyei waac, yiem Cong-Mengh Sou 31 zaang 12 yiemc. Three marks of a godly mom, from Proverbs 31:12. Yiem naaiv mbuo buatc taux ninh nyei buoz jienh gong-bou, ninh nyei nzuih gorngv cong-mengh nyei waac, ninh nyei hnyouv maaih korv-lienh nyei hnyouv, aeqv, ninh liuc leiz longx haic nyei bun ninh nyei nqox. Ninh yietc liuz zoux longx haic bun ninh nyei nqox. Kuv maa maaih mv deix nyungc zeiv. Kuv maa ninh nyei buoz jienh gong-bou. Kuv maa ninh nyei nzuih gorngv cuotv daaih orn hnyouv fu'jueiv nyei waac. Haaix zanc fu'jueiv ndortv hnyouv, fu'jueiv ndo wuov kuonx hnyouv, fu'jueiv nzauh, maa mingh orn hnyouv, maa mingh kuinx fu'jueiv. Ninh nyei hnyouv maaih korv-lienh nyei hnamv. Maa nyei hnyouv hnamv mbuo naaic maaih korv-lienh nyei hnamv. Ganh dauh hnamv mbuo maaih deix hnamv oix douh mbuo zoux longx bun ninh mbuo, mv baac mv maaih korv-lienh nyei hnamv zorpc jienv. Kungx maa nyei hnamv maaih korv-lienh zorpc jienv daaih. Liuz aeqv, kuv maa ninh yaac zoux longx bun ninh nyei nqox. Kuv maa se benx fu'jueiv nyei ndie-sai, hlaau zunv ndo wuov maa nyei jauv-louc. Kuv maa benx fu'jueiv nyei ndie-sai. Ndie-sai nyei gong se mingh zaah baengc. Zaah cuotv baengc daaih lorz ndie ei, daav za'eix zorc baengc hnangv. Naaiv benx ndo wuov nyei ndie-sai nyei gong. Maa yaac fih hnangv nyei. Maa yaac ndo wuov zaah fu'jueiv nyei baengc. Haaix zanc fu'jueiv maaih baengc, maa yaac samx mangc gaax baengc gorn yiem haaix daaih, haaix nyungc zoux bun ndo wuov nyei maaih baengc daaih. Maa yaac benx ndie-sai muic. Ndie-sai se paaix mienh, zorc mienh, lorz ndie ei hnangv. Mv baac ndie-sai mv mingh goux baengc mienh. Hnangv ndo wuov ninh mbuo paaix liuz mingh goux baengc mienh, nzaaux ga'naaiv mun, ndo wuov baqv ndie, yienc ndie, yienc suang-dimc la'haaix deix naaic mv zeiz ndie-sai nyei gong. Aeqv, benx ndie-sai muic nyei gong. Aeqv, maa yaac benx ndie-sai muic. Haaix zanc fu'jueiv mun, maa tengx zorc mbuo nyei mun nyei dorngx haih duqv longx daaih. Maa beu goux mbuo. Maa fioux mbuo nzengc daaih. Haaix zanc mbuo la'hlopv, haaix zanc mbuo ndorpc, maa benx dauh dauh gaanv jienv mingh ken mbuo jiez sin. Maa yaac benx mbuo nyei orn hnyouv sai, benx mbuo nyei counselor. Mbuo buangh zuqc aqc nyei jauv, mbuo buangh zuqc hnyouv nzauh hnyouv mun, maa benx dauh dauh mingh kuinx mbuo. Maa benx dauh dauh mingh orn hnyouv mbuo. Maa benx dauh dauh bun za'eix mbuo, bun hnyouv qaqv mbuo. Se gorngv mbuo ndoqc, maa benx mbuo nyei doic. Mbuo yietv hlaau zunv gorngv taux maa nyei jauv, se maa se benx mbuo dauh dauh nyei ndie-sai. Maa se benx mbuo dauh dauh nyei ndie-sai muic. Maa yaac benx mbuo dauh dauh nyei orn hnyouv sai fai caangh laangh sai. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac dorh mbuo mangc taux I^saa^yaa 49 zaang 15 yiemc. Naaiv se benx Janx nyei. Oix dorh mbuo mangc deix dien taux naaiv liuz, dangh yie daaih dorh mbuo mangc bieqc mienh nyei, weic zuqc mbuo maaih deix ndo wuov mv hiuv duqv mienh waac nyei mienh caux mbuo zoux leiz-baaix yiem naaiv, maaih deix mbuo fu'jueiv mv baac mv hiuv duqv mienh waac benx. So I just want to end this morning's sermon by sharing a verse from Isaiah 49:15. This is a very profound verse. It reads, "Can a mother forget the baby at her breast and have no compassion on the child she has born? Though she may forget, I will not forget you." But in reality, we know that all mothers do not and never forget the children that she born, she nursed, and raised. No mothers will forget the children that God has brought into her life. Second fact we know from this scripture verse, God does not forget those He bought with His Son's precious blood. Some of us here we may not have a mom. Some of us here may not have the type of mom that we would like to have. Some of us here are mothers who is going through a very tough time on Mother's Day. It's very hard to count the blessing because there are so many issues that come up in our life. Regardless, the Bible says our mothers do not forget us, and God's promise is that He will not forget those He has claimed for His own. Mbuo mangc mienh nyei Ging-Sou, I^saa^yaa 49 zaang 15 yiemc. Mv yiemc Ging-Sou tengx mbuo mangc taux maa nyei, setv mueiz taux maa nyei jauv. Ging-Sou gorngv, maa haih la'kuqv hopv ninh nyei nyorx nyei gu'nguaaz fai korv-lienh ninh ganh yungz daaih nyei fu'jueiv fai? Maa haih la'kuqv nyei fai? Maa haih la'kuqv dongh wuov ninh maaih nyei gu'nguaaz yiem ga'sie 8 hlaax 6 hlaax nyieqc, ninh yungz daaih, ninh bun ninh nyei nyorx hopv, ninh njiec ninh nyei qaqv, ninh ndortv ninh nyei njormh jaax, ninh longc nzengc ninh nyei za'eix dorh hlo daaih nyei fu'jueiv. Maa haih la'kuqv naaic deix fu'jueiv nyei fai? Ging-Sou nyei waac hnangv nor naaic mbuo. Mv gunv mbuo nyei maa maaih dauh baav haih la'kuqv mbuo, zeiz nyei, maaih nyei, maaih nyei. Maaih deix ndo wuov maa haih benx naaic yiemc maa nyei. Maaih deix ndo wuov maa kungx oix longc dorn hnangv, buatc duqv sieqv nor maa maiv a'hneiv. Haih maaih nyei, haih maaih nyei. Mv baac Ging-Sou nyei waac gorngv, mv gunv haih maaih nyei, mv baac Tin-Hungh gorngv, yie maiv la'kuqv meih. Yie maiv la'kuqv meih. Ganh dauh haih la'kuqv mbuo, mv baac bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh yietc liuz mv la'kuqv mbuo. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou mbuo duqv doqc taux maa maiv la'kuqv hopv ninh nyei nyorx nyei fu'jueiv. Mv gunv ndo wuov ninh ganh maiv nyorx bun, mv duqv hopv ninh nyei nyorx hlo, mv baac ninh maaih buonc dorh hlo daaih nyei fu'jueiv haih benx fu'jueiv hlorpv fai? Mbuo ganh mv haih maaih mbuo fu'jueiv, mbuo hlorpv daaih nyei fu'jueiv fai? Mbuo zungv njiec qaqv dorh ninh hlo benx mbuo ganh nyei fu'jueiv. Maa mv la'kuqv dauh dauh fu'jueiv yiem ninh nyei maengc. Cuotv liuz naaic gauh longc jienv jiex, Tin-Hungh maiv la'kuqv mbuo. Dauh dauh dongh Tin-Hungh duqv longc ninh jaaix haic nyei bu nziaamv liouc yiem Ziouv Yesu maaiz daaih nyei fu'jueiv, Tin-Hungh maiv la'kuqv mbuo dauh dauh. Ih hnoi mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc maa nyei hnoi mbuo souv jiez sin. Mbuo yietc zungv mbuo souv jiez sin daaih mbuo oix ndo wuov ndorm zanc dorh mbuo ndo wuov nyei daux gaux weic maa nyei hnoi, weic benx maa nyei mienh. Fih hnangv nyei mbuo nyei leiz-baaix ziangx aqv nor, mbuo yietc zungv jiez sin daaih, souv jiez sin daaih. Maaih deix mbuo benx maa yiem naaiv, maaih deix mbuo benx gux. Mbuo souv jiez sin mv deix, maaih deix ndo wuov mv zeiz maa, benx ong benx die, mv baac mbuo benx yietc norm biauv zong mienh, mbuo a'hneiv laengz zingh maa nyei hnoi. Longc diqv dien ziangh hoc, mienh muoz doic mbuo yaac mv zuqc gorngv cuotv. Yie oix mbuo longc diqv dien ziangh hoc jangx taux mbuo nyei maa. Zeiz nyei, maaih nyungc baav mbuo mv oix jangx taux, haih maaih nyei. Mv baac maaih longx haic nyei yiem maa nyei maengc mbuo horpc zuqc jangx taux. Dauh dauh mienh mbuo longc diqv dien ziangh hoc jangx taux mbuo nyei maa. Yie oix longc gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo nyei maa ziangh jienv nor, haaix nyungc kuv mbuo oix bun ninh nyanc wuov, dongh ninh haih nyanc duqv wuov, bun ninh nyanc. Mbuo nyei maa ziangh jienv nyei ziangh hoc, haaix nyungc ninh oix mangc wuov, mbuo haih dorh ninh mingh mangc duqv nor, dorh ninh mingh, gaanv jienv dorh ninh mingh mangc. Haaix nyungc longx mbuo oix zoux bun mbuo nyei maa, dongh ninh corc ziangh jienv nyei ziangh hoc ninh haih zipv duqv wuov, longc norm qangx zoux. Mv dungx zuov mbuo bun ninh, ninh yaac mv haih nyanc, ninh yaac mv haih bieqc hnyouv, mv haih mangc, mv haih ndo wuov nyei a'hneiv nyei qangx bun ninh wuov, mv zuqc zuov naaic. Maaih ziex dauh ih jaax hnoi ninh mbuo benx nzung. Maaih dauh ba'miuh nor ninh benx diuh nzung daaih. Ninh gorngv, Maa, yie gengh korv-fiqv haic. Dongh meih oix nyanc wuov donx a'hnaangx kuv gau wuov, yie yaac mv duqv zouv bun meih. Dongh meih oix mingh mangc nyei dorngx, oix mingh mangc nzong biangh dongh nzueic haic wuov, yie yaac mv duqv dorh meih mangc. Maa, ih zanc meih leih yie mi'aqv. Feix duqv yie aengx duqv maa nzuonx daaih, daaux nqaang daaih, bun yie aengx duqv zoux longx nzunc bun maa, hnangv maa zoux longx bun yie nor. Mv zuqc hnangv mv dauh janx-ba'miuh fiev nyei nzung. Dongh mbuo nyei maa mv caux mbuo yiem wuov deix, ninh mbuo guei seix nzuonx seix mingh, maiv haih fungc zoux. Mbuo mbenc jienv hnyouv mingh buangh ninh mbuo yiem tin-dorngh. Mv baac dongh wuov maa corc maaih maengc yiem jienv caux mbuo yiem mv deix naaiv, oix zoux longx, oix hinc hnamv, oix gorngv kuv waac bun maa, dongh ih zanc maaih nyei qangx mbuo gaanv jienv gorngv. Yietc nyungc mbuo haih zoux se mbuo daux gaux weic mbuo nyei maa. Da'nyeic nyungc mbuo haih zoux se hinc hnamv bun maa. Mv zeiz kungx hnamv yiem hnyouv hnangv, mv baac zoux nyungc baav cuotv beih daaih. Weic zuqc maa duqv zipv hnamv yiem fu'jueiv, tengx maa maaih hnyouv qaqv camv gau. Dauh dauh maa qiemx zuqc hnyouv qaqv yiem fu'jueiv. Hnangv naaic mbuo oix juangc jienv ndau wuov nyei daux gaux weic mbuo nyei maa liuz, cuotv liuz naaic, tov mbuo lorz deix qangx hinc hnamv bun mbuo nyei maa. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Mbuo daux gaux naaiv liuz dangh mbuo daux gaux weic baengc nqa'haav. Laengz zingh. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo ih hnoi yiem Meiv Guoqv deic-bung duqv hungh jaa dingc daaih norm hnoi benx zieqv maa nyei hnoi, benx laengz zingh maa nyei hnoi, benx taaih maa nyei hnoi. Dauh dauh maa za'gengh puix duqv ceng, puix duqv taaih. Dauh dauh maa nyei en-zingh bun taux yie mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc, mv maaih haaix nyungc haih ndorqc duqv, mv maaih haaix nyungc haih hlaau duqv, mv maaih haaix nyungc haih jaauv duqv nzuonx, jaauv duqv nzoih bun yie mbuo nyei maa. Ziouv aac Ziouv, tov laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh benx maa nyei mienh yiem wuov norm hnyangx aengx bieqc norm hnyangx daaih. Yaac aengx tov Tin-Hungh beu goux jienv dauh dauh benx maa nyei mienh aengx maaih ziangh maengc ndaauv nyei yiem naaiv mingh ziex hnyangx nyei wuov ndaangc hingv, juangc jienv dengv ninh mbuo hmuangv doic, juangc jienv fu-sux Ziouv nyei gong yiem jiu-baang gu'nyuoz, juangc jienv orn ninh mbuo gu'nguaaz-fun gu'nguaaz-faqv nyei hnyouv oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo maaih maa longx ciouv. Yie mbuo nyei maa mv maaih ganh nyungc haih div duqv jiex. Ganh dauh nyei maa ndongc haaix longx yaac mv zeiz yie mbuo nyei maa. Ganh dauh nyei maa maaih haaix nyungc ndongc haaix jaaix yaac mv zeiz yie mbuo nyei maa. Jaaix jiex nyei maa se dongh Ziouv bun daaih yie mbuo nyei maa benx jaaix jiex. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv dauh dauh maa dongh maaih buonv-sin mv wangc siangx nyei mienh fai buangh zuqc hnyouv nzauh fai buangh zuqc zeqc naanc hoic ninh mbuo fai, tov Ziouv Tin-Hungh ganh zorc longx bun maa aengx maaih hnyouv qaqv liuc leiz jienv maa nyei gong-bou mingh wuov ndaangc oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, yie mbuo taaih meih, dor-ziec.